Mae'n myfyrwyr ni'n dod o nifer o wahanol gyfeiriadau, ond yr un peth sydd gyda'n myfyrwyr ni gyd yn gyffredin yw yr hoffent weithio gyda phlant o oedran ysgol gynradd. Mae'n cwrs ni'n edrych ar nifer o wahanol agweddau sydd yn ymwneud ag addysg gynradd. Ni'n edrych ar hawliau plant, datblygiad plant, ni'n edrych ar y cwricwlwm. Ni'n trafod amdano hawliau'r plentyn, ni'n sôn amdano hanes addysg yn Cymru, ni'n trafod polisïau cyfredol a phresennol, a mae hwnna'n really help i paratoi ni ar gyfer y byd gwaith a symud ymlaen ar ôl i ni raddio. Ar ôl raddio, byddai'n edrych i symud ymlaen i wneud tysysgrif tar mwyn symud ymlaen i'r byd gwaith ac i symud i fod yn athro. Gobeithio, hwnna beth yw'r bwriad ar hyn o bryd. Mae'n graddedigion yn mynd i nifer o wahanol gyfeiriadau ar ôl graddio, enghraifft swyddogion addysg. Mae un graddedigion ni yn gydlynydd gyda Home Start. Mae nifer hefyd yn penderfynu ei bod am barhau gyda'i addysg, gyda'r meistr integredig mewn astudiaethau addysg, a mae eraill yn dewis wneud cyrsiau meistr eraill, enghraifft seicoleg, gwaith cymdeithasol neu astudiaethau plant, a mae nifer hefyd o'n myfyrwyr ni yn penderfynu mynd mlaen i wneud tar, tystysgrif addysg ar gyfer raddedigion ar gyfer hyfforddi fod yn athrawon. Dwi wedi graddio yn cwrs Astudiaethau addysg gynradd. Dwi nawr yn gwneud cwrs tar. Dwi'n gwneud y cwrs yn dwyieithog ers i fi fod yn y prifysgol. Mae sgiliau iaith Gymraeg yn enwedig di gwella. Nes i dechrau'r cwrs trwy'r gyfrwng y Saesneg. Nath darlithwyr prifysgol cynyddu fy hyder i dechrau defnyddio'r Cymraeg mwy aml. Mae'r modiwlau nes i astudio yn y Drindod di helpu fi o ran y cwrs tar a beth dwi eisiau gwneud ar ôl fy cwrs tar. A maen nhw gyd yn berthnasol i dysgu plant yn yr ysgol. A heb yr ysgolion yna, o'n i'n methu really deall beth o'n mynd ymlaen yn y byd addysg. Ar ôl i fi gorffen nawr, dwi eisiau bod yn athro yn ysgol Gymraeg. Dwi eisiau symud lawr i'r gorllewin lle allai byw mewn cymdeithas Cymraeg a defnyddio sgiliau cyfathrebu a dysgu mewn ysgolion lawr fy hyn. Mae Caerfyrddin yn le gwych i astudio, mae'n awyrgylch gartrefol gyfeillgar, mae'r staff yn arbennig, ac os edrychwch chi ar yn wefan a dewch chi'n diwrnodau agored, fe welwch chi bod llawer iawn o gyfleoedd i chi.